Je ne veux pas être moi-même. Je ne veux pas me ficher la paix. Je ne veux pas savoir qui je suis. Je ne veux pas m'écouter. Je ne veux pas prendre soin. Je ne veux pas m'équilibrer. Je ne veux pas m'entretenir. Je ne veux pas me soigner. Je ne veux pas faire attention. Je ne veux pas m'économiser. Je ne veux pas mieux me connaître. Je ne veux pas mieux m'entourer. Je ne veux pas lâcher prise. Je ne veux pas me retrouver. Je ne veux pas me faire confiance. Je ne veux pas positiver. Je ne veux pas être honnête. Je ne veux pas me pardonner. Je ne veux pas être authentique. Je ne veux pas m'accepter. Je ne veux pas m'ouvrir. Je ne veux pas me confier. Je ne veux pas vivre le moment présent. Je ne veux pas faire la paix avec mon passé. Je ne veux pas être l'auteur de ma propre histoire. Je ne veux pas commencer par m'aimer. Un matin, il est revenu. Elle habitait depuis longtemps dans un petit immeuble, étage numéro 2. Elle avait 3 fenêtres, toutes les 3 à elle. Il est apparu devant la porte, la même barbe un peu moins dense, le même accident de sourire, les cheveux un peu plus blancs, les yeux aussi avaient changé. Plus de gris dans le bleu, plus lac, mer et cieux. Il était venu lui proposer, il se taisa, il avait l'air embêté. Il désirait broder avec elle le grand drap blanc qu'il n'avait pas fini. Voilà. Et les petits mouchoirs aussi, une douzaine, il les lui a montrés. De tout petits mouchoirs sur lesquels il devrait broder leurs initiales, ou autre chose. Les lettres du milieu peut-être, ou des oiseaux. Ce n'était pas grave si leur histoire était finie, il voulait juste broder avec elle, c'est tout ce qu'il voulait. Elle a dit qu'elle comprenait, qu'elle était surprise, mais qu'elle comprenait. Elle lui a dit qu'il y avait de la place pour lui, s'il voulait rester, mais qu'elle passait dorénavant son temps à marcher dans la ville, qu'elle couchait avec des hommes qu'elle rencontrait. Cela arrivait souvent dans sa liberté de rencontrer des hommes, des femmes aussi, parfois, mais c'était plus rare. Il ne fallait pas que cela le peine ou le rende fou. Qu'elle était libre tous les jours de tout homme. Elle lui a dit qu'il ne pouvait plus monter sur son dos comme avant, ni régner sur elle, ni l'éteindre. Mais s'il voulait broder cet ancien drap près d'elle, il pouvait le faire. Il y avait de la place. Puis il fit un café et lui raconta. Le dernier que j'ai croisé s'appelait Aîné, ou Aimé peut-être. Je ne suis pas sûre d'avoir bien entendu. Elle ne se souvient toujours que des fragments, des bras pays, des frottements, des souffles forts, comme elle s'inonde lorsque le corps de l'autre glisse sur elle. Puis il y a le silence, qu'elle aime plus que tout. Elle s'habille et elle flotte jusqu'à chez elle. Elle touche à peine le sol, presque elle vole. Elle revient et elle se met devant la fenêtre du milieu, au centre du monde. Elle chante jusqu'à ce que le soleil se couche. Elle ne brode plus jamais. Parfois, elle écrit des petits textes comme des prières. Elle remercie. Elle ne demande rien. Par-delà l'horizon, plus loin que le réel, t'aimer. Au-delà du crépuscule se noyant dans l'océan, plus fort que des fleurs l'éclos ou des vagues la cohue, t'aimer. Comme une nuit au parfum abyssal où l'on parle d'Hemingway et l'on boit du rhum vieux, où la vie n'a de sens que ton rire allongé sur la dune, défiant la tiédeur de l'été. Ivre rire de vie mesurant le flétrissement du temps, le vent est long, pourtant est beau, ainsi que tes pas sur la plage nue, enjambant les premières lueurs de l'aube. Quel sens ton absence aujourd'hui, où la lune s'effeuille telle rivière légère dans la chaleur de la nuit, par-delà l'essence des choses t'aimer, la vie, étrange alchimie, le néant d'où elle s'ouvre et se jette aux mystérieuses embouchures, comme soudés deux sexes, s'alimentant à vicenda. T'aimer, plus loin que tous les défis, plus fort que la solitude, dans l'attente dérisoire de ton rire, la vie lente et ses mystères, dans la solitude de toi, par-delà le songe même, t'aimer.